Ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer Srid seg Tizi, aɣmis n Kabylie News Télévision yettidiren s ttawil n Google Annonce, s ttawil n YouTube, si Internet. Srid n wass-agi, 28 Tubeṛ 2014, ad d-yawi ɣef tmecṛḍin akk d tmeɣriwin i tent-ittabaɛen ilmend n tɛacurt i d-iteddun, ara d-yilin ass n letnin i d-iteddun. Timecṛḍin-agi lketṛa deg-sent ad d-ilint ass n lǧemɛa, 31 Tubeṛ, neɣ ass n ssebt. Ilmend n waya, taddart n At Zellal, i teẓram nerza ɣur-s yakan yiwen n lweqt, i d-izgan di tama n tɣiwant n Ṣwamaɛ, di ddayra n Mikla, tettheggi yiwet n tmeɣra ad d-tili ass n lǧemɛa. Taddart-agi, akken teẓram, newwi-awen-id yiwen n reportage deg-s ɣef ccbaḥa n twennaḍt-ines, ɣef leqdic i txeddem taddart-agi akken ad tqeɛɛed tamɛict imezdaɣ-ines. Ma yebɣa Rebbi, ad nerzu ar dinna ddurt-agi-ni, ass n lǧemɛa, akken ad wen-id-nawi ttṣawer ɣef leqdic-agi, ɣef tmecreḍt-agi ara d-yilin di taddart-agi-ni. Akken diɣen ad d-nesmekti, ad d-tili yiwet n tmecreḍt di taddart Adɣaɣ Amellal i tama Iwaḍiyen, ass n lǧemɛa, 31 Tubeṛ, ilmend n tɛacurt akk diɣen d usmekti n jedd-nsen, neɣ amezwaru n taddart-agi-ni iwumi qqaren Jeddi Ḥmed. Ad nezzi tura ɣer umulli wis 60 n tegrawla n tmurt n Lezzayer, iwfi yettheggi diɣenni ad d-yili leqdic meqqren i tamiwin yemxalafen n tmurt. Gar leqdicat-agi-ni, ad d-tili di tama Iḥesnawen, rrif n temdint n Tizi Wezzu, yiwet n tmeɣra deg yiḍ akk diɣenni deg uzal, ad d-yili leqdic yemxalafen n usmekti umulli-agi-ni, akken diɣenni ad d-yili yiwen usarag ɣef Ɛebban Remḍan, neɣ une conférence ɣef Ɛebban Remḍan. Dima deg umulli-agi-ni wis 60, yeffeɣ-d yiwen usali i yeqqaren akken ad yefteḥ ubrid iwesɛen neɣ l'autoroute gar Tamda akk d Ccɛayeb. Mebla ccek d ayen ara d-yawin, ara yessafsin ɣef imsebriden inehharen yettɛeddayen deg umkan iwumi qqaren Tbuqirt, anda ttilin iɛewwiqen imeqqranen, akken t-id-tettwalim di ttṣawra-agi-ni. Ad nfak aɣmis-agi-ni axfifan s teḍsa d nnecraḥa, akken ken-newɛed tura, imi s yiwet n teqsiṭ n yiwen iwumi iruḥ livret de famille neɣ livret de famille. Wagini yenwa ilaq-as ad iɛiwed zzwaǧ akken ad d-iɛiwed wayeḍ. S teqsiṭ-agi-ni ara ken-neǧǧ, ara d-nemlil i tegnitin nniḍen ma yebɣa Rebbi, i tedwilt nniḍen ma yebɣa Rebbi, deg uɣmis nniḍen ma yebɣa Rebbi, ar tufat.